tayon tasambayen tiap sarap wentay tikan kanta tayo isagot tay ayat tayo kakapsan ken padata tapno may kari tayo Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti Setyembre abulan ti katekesis, ta Domingo dagiti katekista, idadawatan tayo ti panagsantak, ti adal pamati kadagiti sisa tayo, ken iti uneg iti familia tayo. Agyaman tayo iti gundaway, nga kasinarak na tayo manen ti Apo, tidak tinggal rambak tina santo na Eukaristia, rambak ti ayat na, rambak ti krus, ti panagtutok ipapatay ken panagungar na. Tapno may kari tayo makiranod kadagiti na santo na misteryo, agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin, ken kadakayumat kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpakpakaasyak ken Santa Maria Agnanayo na Birhen, kadagiti amin nganghel ken sa santo, ken kadakayumat kakabsat, te kakasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasul mi, katalang na kamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya. Kadagiti tatao anaimbag ti panagnaknakem na ibunan nagdaka itanog daka pagrukbabandak daydayawen daka agyaman kamken ka gapo iti naindakla adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabalin amin. Sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ke anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangikat kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangikat kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararawi. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami.
Gloria iti Dios, ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinaraswam ket iturayam dagiti amin nga adda. Kasyan nakam kadi. Ipariknam kad kada kami tapam makawan mo, tapno agserbikam ken ka iti amin apusumi. Gapu ken Kristong anak mo ken apumi, isu ang makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Dios iti agnanayon nga awan tinggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Insuro nak ni Apo Diyos ti sawek, tapno mapapigsak ti nabannog. Binigat a pagagarin nak adomngeg itis isuro na kanyak. Inikanak ni Apo ti panakaawat, ketjak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak ti bukot ko kadagiti mangsaplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparutin da dagiti barbas ko. Ken topraan da tirupak. Yem sa anak aman ano, iti panangpabain da kanyak. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak tapno makaibturak. Amok asa anak to maibabain. Agsipot tat asidek ti Diyos kanyak. Ipaduyak-yak nanto nga awan basol ko. Sa sino ti makaitured nga mangidarum kanyak. No adda, dumatag kami ti pangukuman ket yuli na ti darum na. Ni Apo Diyos ti tumulong kanyak. Siya sino nga rod ti makapaniknek ang nagbasulak, ti sao ti Apo. Agbiagak to iti imatak ti Apo iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ay ayatek ti Apo ta ipangagnak, denggen nak no agkararagak. Yalingag na kanyak dagiti lapayag na, tunggal umawagak ken kuana. Pinulipulan dak dagiti talini patay, natnagak kadagiti palabog ni tanem, napnuak iti buteng ken danag, iti kasta imawagak iti Apo. Dawatek o Apo nga ispalen nak. Managparabor ken managayat ti Apo, wen manangaasit ti Diyos tayo. Sa lakniban ti Apo dagiti awan gaway na, inispalnak idi nagpegadak. Inispalnak ti Apo manipod ken patay, pinagsardeng na dagiti lulwak, iti pan nakababain inlisinak, ngarud agbiagak iti imatang ti Apo iti pagnaedan dagiti si bibiyag. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, anya ti magunggona ti agkuna nga adda pamati na
no di namet ipakita kadagiti aramid na. Iti kasta, apamati, may salakan na nga ta day taatao, kas pangarigan taadda kakabsat alalaki wenno babae, ang makasapul unay itilupot ken kanen itinaldaw, ket diwi kanida kadagiti kasapulan tibiyag, awan serserbi ti panagkunayo kadakwada. Bendisyonan na kayo ti Diyos, agpapudot kayo ken kadwenyo ti mangan, kastamet ti pamati, natay no di mabuyugan iti aramid, ngem addanto kag kuna. Adda pamati ti maysa a tao, addamet aramid ti sabali. Kunakmet, ipakitam kanyak no kasano ti kaadda ti pamati, ti siya sino man adi mapakuyugan iti aramid. Ket iparang kumet ti pamatik babaen iti aramid. Ti sao ti Apo. Kadaguan ti Apo, puso Susuin tayo, kadagiti balik sa sanasan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay dungeg asitatal na, panagkaykay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamat ken ka. Ti sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Napan ni Jesus agraman dagiti adalan na kadagiti purok ni Cesarea ni Felipe. Ibagayo man kanyak sinaludsod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Siya sino akkano iti panagkuna dagiti tattao. Si kakano ni Juan amamunyag insung batda. Kuna dagiti dadduma asika ni Elias. Adapag kuna maysa ka kadagiti profeta. Ket dakayumet sinaludsod na. Siya sino ak iti panagkunayo. Si kati Kristo insung bat ni Pedro. Imbilin ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaan da iti kinasya sino na. Impakaammo ni Jesus kadagiti adalan na amasapul ngagsagaban to iti napalalo ti anak ti tao. Umsyento dagiti panglakayen, dagiti panguluwen na papadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Mapapatay to ngem agungar metlaeng kalpasan ti tallo nga aldaw. Nalawag ti panangibagana kadakwada iti daytoy. Isut gapunang iniadayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinereng na ida sana inungtan ni Pedro. Adaywanak Satanas kinunana. Tasaan at ipagayatan ti Dios ti pampanunutem nudiket ti pagayatan ti tao. Pinaasideg ni Jesus dagiti tattao ken dagiti adalan na. Ti agtarigagay asumurot kanyak kinunana, masapul at alikudan na ti bagina, ibaklay na ti krus na, ket suruten nak. Tati siya sino man amang ipatpateg iti biyag na, mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kanyak, ken iti ebanghelyo, may salakan nanto. Ti Ebanghelyo ti Apo. Yayo kumaypay ken ka, Kristo. Hayete kakakabsat ko ken Kristo. Kaya't yung ata ti biyag nga nanamay.
Dayi ngay nagidaka ti gudson ti kwarta. Di makariing ka ti agsapa, nga awan ti pampanunutem nga problema, tanakaisaganan dagiti kanem. Tilanginen aggalngal, numabalin pa'y kat agtilmon langinen, gaputan na i-blender pa yan ta kanem. Saan ka pa yan nga agtrabaho? Saan ka pa yan nga agbasa? Tadda nga rod aming kanyamon, tila aramide mo na ket mangan, maturog, agmalmalem nga gididda, agbuya ti TV, aminen, nga kinasaya at ti panagbiag, awanen ti problema nga panunutem. Kaya't yu ti kasjay. Kaya't yu ti kasjay, apo. Haan mo't gayam. Ti pampanunutek, kasano kasjay nga tati biyag ko na yan nakakungket, kudya kunada nga addanti balitok nga kutsara tingiwat mo kunada. Kasi nayanakan nga baknang. Kunak no kasjay nga tati biyag ko di pa times 10 nga tanti kilok tata. Hanjak metlangenan nga mananam, tagsaksakit nakmeten wano baka natayak pa yan. Kakabsat, paset ti panagbiag ti tao, ti panagsagaba. Saan tayo nga maliklikan dayta? Baknang ka man, wano na panglaw ka, masapul nga sangwen tayo, ti panagsagaba. Kadagitoy nga panyempo, saan tayo nga mailibak, nga adu kada tayo ti agsagsagaba. Ada ka nga pandemya, ada ka nga ASF, ada ka nga bagyo layos, nangingina ti magatang, naglaka ti paggatang dati irik, nagngina ti pagganagan. Adu nga problema, makariing ka pa lang ti bigat, panunutem manen, anya manen nga tan, ti pasangok, kadagiti pamilyak. Awan ti trabaho, pangalaak nga ta, tibusbusen mi nga inaldaw-aldaw. Dagito'y kakabsat, dagiti krus tayo ti panagbiag. Ngano dadduma, ket nadagsen unayen, saan min apo nga kaya nga awiten pahi. Dagiti dadduma, agsardeng dapayen, takasan da pa yan dagita nga problema ket agpakamatay da. Maysa kadagiti 5 nga Pilipino iti inaldaw-aldaw ti agpakpakamatay. Gapu ti kadagsen ti krus habagbagkaten ti tunggal maysa. Nang nangruna kadagiti agtutubo iti daytoy nga panawen so nga dumngeg kayo padak nga agtutubo. Taadun ti agpakpakamatay nga agtutubo, ti kaubingan nga nadamag ko grade 6, diyaan mo no at dapay na ububing. Kas ibagbagak, ay ka no grade 6 ka akat, ti pampanunutem pailaeng kumaaka ni crush mo. Pampanunutem pailaeng kumaano niya ti pagbadom, tapno agpada kayo ti bado ka ni crush mo. Pampanunutem kumapailaeng no anya ti kayat mo nga pagbalinan, saan mo pa'y kayat ti matay, taadu pa'y ti arapaap mo. Ngem kitain tay ti sitwasyon, uri ubing, agpakamatay. Adagpakamatay, gaputi mujol, palagip dagitoy, kasi talagamot anga, bag iti face to face, tadapay lang ti tiyempom nga mapan makikaaruba. Kadagiti agmudmudjol dan toging gana ti rabii. Katalaga nga nadagsen, para kadagitoy nga agtutubo itata. Adamat dagiti agpakamatay gapu iti ayat.
Agpakamatay gaputa insina ni boyfriend na wenno ni girlfriend na. Dagiti daduma ngamin gaputi kasta unay nga panagayat da ko nadaget. Saan ko nga kaya nga awan ka, tano awan ka matayak. Dagita di. Adu ti makaisem, adu makarelate. Palagip, saan nga isuda? Saan nga deta love life mo? Timang tedken ka, tibiyag nga agnanayon. Tikang runaan nga ayatem, ni Apo Dios sumarsarunulaeng. Dagita, love life. Kundi nga kinaubing tayo, ay kat adan tupay mabirukam. Adamat dagiti agpakamatay, gaputi utang. Awang pagbayad da, awan ti pagtinag da, ti motor ngayon nalada. Gaputa awang nga ti trabaho. Maminanunton nga agsubli-subli tayo magsingir. Manunga bulanin nga saan ka nagbayad, dagiti dadduma, ti amuda nga solusyonen, agpakamatay. Dahito ti realidad, ti lubong tay itata. Ada ti kanya-kanya a krus, nga bagbagkaten ti tumunggal maysa kada tayo. Ket ti krus, nadagsen no saan tayo nga makita ni Apo Jesus, iti dayta nga krus. Ni Apo Jesus, nakadwa tayo nga agbagkat iti dayta nga krus. Tauray no kasano ti kadagsen, ti krus nga bagbagkaten tayo, no makita tayo ni Apo Jesus, ti rupa ni Apo Jesus, lumag-anday ta nga krus. There is joy in suffering, kunangarod ni Pope Francis. Tano makita tayo, ti rason, no apay nga agsagsagaba tayo, ken ti rason no apay nga aramidam dagita nga panagsakripisyo. Saan mo nga marikna ti rigat na? Kas kumadagiti kakabsat tayo nga OFW. Adada ti balasiw taaw, agsakripisyo da mayadayo da kadagiti pampamilyada. Nulaang pampanunutin da dagita panakayadayuda, dagiti laeng ay kat nadagsen. Ngam di ti pampanunutin da, kat para ti pamilyada, gaputi ayat da ti pamilyada, pagsayaatan dagiti anak da, hangket din nga nalaglagan. Saan munton nga mapanunot ti rigat mo, nga agkirkirkir ti kasilya, agpumpunas kadag agdaldalos anya oras ti parparbangon, haan munton nga mapanunot dagijay, mapunas da amin, gaputa makitam ti rason no apeng aramidem dayta. Kasmat dagiti agmudmudjol nga estudyante. No saan kay agbasa, ang kay agmudjol, isardeng yulatan ngem kayat yumet ti makaadal, kayat yumet ti makaturpos, tapno ti kasta, adamet ti nasayaat nga pagbanagan yo. Iso nga masapul, nga agsakripisyo tayo met, bagkaten tayo met dayta nga krus. Ket kas imbagak tatayen, no makita yo ni Apo Jesus, ti dayta nga aramiden yo, lumagaan dayta nga krus. Ti awis ti ebanghelyo ta itangal daw, talikudan tayo ti bagi tayo, bagkaten tayo ti krus tayo, ket suruten tayo ti Apo. Ngarud kakabsat, amuk, saan yuman nga ibaga, makita kadagita matayo. Adati nadagsen, a krus abagbagkaten ti tunggal may sa kadatayo. Palagipan tayo nga ro ti bagbagi tayo, saan nga ti patay, agpakamatay, ti solusyon kadagita nga problema tayo. Pamalagip pa'y daytoyen, tati daytoy bulan ti September kakabsat ket Suicide Prevention Month. Ket adutig pakpakamatayen, idipay lang sakbay ti COVID, aging gana itatta. Ket pamalagip, no daman kada tayo,
ti agsagsagaba kadagitoy, nga ti ammo tayon ket awanen ti solusyon, nga ti ammo tayon nalidemen ti lubong, awanen ti agranyag, umasideg tayo isa kaanan ti krus. Makita tayo ti ladawan ni Apo Jesus, mangibukbuk, mangitultuloy nga mangibukbukbuk ti darana, mangteted ti namnama, ti tumunggal may sa kada tayo. Ti panang itultuloy ti tinasantuan nga misa, dawaten tayo, ta ited ti Diyos ti grasya nga kasapulan tayo, tapno ti kasta, anyaman nga krus, anyaman nga kadagsen nga krus, kaya tayo abagkaten, agsipod ta adda isuna, ken kadwa ta isuna, iti dalan. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Kristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo, at imao itaramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansa iti krus natay ket naitanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket sidutugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agkapuntos sa diyay may mangukom, karagiti si bibiyag ken karagiti natay, mamati akmed iti Espiritu Santo, patsik mati Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Naindaklan ken manakabali na Dios, inted mo ti pamati kada kami, tapno ti daytoy abiyag, maamuan mi ti kinapudnom ken Kristo nga anak mo. Adtoy kam nga anak mo nga agdawat akanayon kuma, apapigsaem dayta apamati. Kunatayo ti tunggal panggep, Apo degdegam kad ti pamati mi. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti mangidadaulo ti simbahan tayo, ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, adda-anda akanayon ti kired ken pigsa, amang iwaragawag ti nakatolikwa na pamati iti sangalubungan, kumararagtay iti Apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno kanayo na mabigbig dagiti dadaulo ti gobyerno tayo, ni Kristo nga iso ti silaw, kabayatan ti panangitrabaho da kadagiti programa da para ti panagduras ti kagimungan, asaan kit di abukod dalaeng apagimbagan, kumararagtay iti Apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti saan na makabigbigken ni Kristo a Diyos, maparaburan da kumati pamati, amang ammo ken mangibiyag kadagiti panursuro na, kumararagtay iti Apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno dagiti nakurapay ken agsagsagaba gapu iti sakit, gubat ken bisin, may kanda kumalatta tinamnama iti panagbiag, ket dumegdeg kuma ti pamati da, ani Kristo ti biag ken salakanda, kumararagtay iti Apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Tapno daytoy agimong tayo, babaen ti pannilaw ti Espiritu Santo, mapasingkedan kuma ti pamati tayo, babaen tintay panagbibinuray, iti ayat kadagiti kaaruba tayo, kastamet kadagiti makasapol iti tulong tayo, kumararagtay iti Apo. Apo degdegam kad ti pamati mi. Manangaasi ken managayat unay a Dios, bigbigen mi nga adupay di pagkurangan ti pamati mi, ngem saan mi nga palubos sa mapukaw daytoy ti ima ti kabusor. Degdegam dayta pamati tapno agbalin kami akanayon, anapudno nga anak mo, dawaten mi dagitoy tinaga ni Jesu-Kristo nga Apo mi. Amen.
idatun mi ken ka, denggem kad Apo, araraw mi ken ka. Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Timudem kadi asiayat Apo, dagiti karkararag mi, kanawatem dagito'y daton mi. Iti kasta ti panagdaton ti tunggal may sakada kami, agbanag apakay salakanan dagiti amin na tattao, gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. O Dios nga amami, agyaman kam ken ka, tainted mo kada kami tibiyag, sana kami abaybayan iti dalan mi, takan kanayo nakadkadwaan na kami. Inturturong mo iti ilim nga Israel, kitinlasat mo itilet ang ngawan kalasada na. Kadagituyan na tiyempo kadkadwaam ti iglesyam, babaan ti bilag, ti Espiritu Santo. Ni Kristo ti mangipangulo kada kami iti pananglasat mi, kadagito at tiyempo, tapno makadanon kam iti ragsak, ti agnanayon abiyag. Magidanggay kam kadagitang helkan sa Santo, ikantami ti pakaydaydayawam ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin aparswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Husana, Husana, Husana iti kangatwan. Daydayawan na ka, una santuan nga Ama, tagan kanayo na kuykuyugan na kami iti dalan mi, nang runa, nun Jesus nga anak mo, hurnungan na kam amakiranod iti padaya ti ayat. Iti dayto nga oras ibuksila na nga ipalawag kada kami tinasantuan na surat, ken pisyan na nga ipaikada kami ti tinapay, kasi naramid na kadagiti disipulos nat sa di Emmaus. Dawatan mingarod ken ka, manakabalin nga Ama. Ibaon mo kad ti Espiritum kadagito at tinapay ken arak, kitaramidam nga da iti baet mi, ti bagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Idi mang manganda iti rabi iti sakbay da iti pa nagtutok ken ipapatay na, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana, ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, isu amayawat to, amay paay kada kayo. Kastama takalpasan daydi panang rabida nangala, iti kalis, nagyaman manenken ka, hinted na kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, darat ti baro ken agnanayon atulag. Isu amay ibuyat to, amay paay kada kayo ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya.
Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo, agingga iti yaay mo. O Diyos, rambakan mi ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka. Ipablag mi ti aramid ti ayat mo. Baban ti panagtutuk ken ipapatay ni Kristo anak mo iti baro abiyag, dimmanon iti gloryana. Kita masiaasi da iti adaton, ni matlaengan Apo Jesus, timangted iti bagi kendarana. Babaan ti sakripisyo na ilukat na tidalan mi nga maiken ka nga mami. Naayat nga maitdem kadakam ti espiritu ti ayat, nga isu ti espiritu ti anak mo. Iti panakiranod mi iti daytoy na santuan apadaya, papigsaan na kam kadi asang apada, da kamatattaom kan papadim, ni Marlong a obispo mi, ni Francisco a santo papa mi. Ipaay mo kadi ta siraragsak ken siratalag kami amang ituloy iti pannagnami iti dalan. Agranyag kumakada kami tinarayray anamnama amang lukoy kada kami nga agtuloy iti dalan. Kasya mo Dios dagiti kakabsat mi anatay iti sidong ti kapya ni Kristo kanami na pimusayan asikala ti makammo iti pammatida. Alam ida amay ranod iti gloria ti panagungar. Katinto nagibusen ti panagdalyasat mi dito daga. Awatan na kam to kadi asumrek iti pagaryam. Diso anam namaan mi apakairanudan mintong agnanayon iti kompleto abiyag ken gloria. Kat makikaisa kam to ken Santa Maria Birhen ngay na ti Dios, karagiti apostol ken martir, ken San Jose nga esposo ni Maria, ken amin asa santo. Katiroknoy minto ken katidayaw ken gloria, gapu ken Kristo nga Apo mi. Gapu ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, tamin nadayaw ken gloria, iti agnanayon ngawan tinggana. Kas may sa familia, awagan tayo ti Dios, kasinsuro ni Apo Jesus, amami nga dat sa dilangit, maraydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw, pagawanam dagiti utang mi akasmet iti pamakawan mi, iti utang dagiti mautang kada kami, di nakammet baybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan. Itdama si ayat takapyam kada kami. Mabaan ti tulong taasim mailisi kam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin nariribok. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi akinagasat. Ti ayin ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Jesus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gabukan yak, titad ko kada kayo. Sana dagiti basol miti kitam, no dagiti pamati ti glaysiam. Krikas mayanur ti pagayatam, ipaimo asi-asi ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, tagnan nga wan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, karagiti basbasol ti lubong, kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amang ikat karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti panayana. Apo jak may kari, nga may kakaniya,
Ngayon di may sala sa mapaimbag ton to ikaw. Parintumang tayo, kararag para iti nagkatlo a panggap. O Diyos nga amami, himbaon mo ti anak mo dito lubong, tapno ipakdar na tinimbagadamag ti panakaisalakan, iti amin na tao, ti mao diti sidong ti may sa pamilya, iti panarabay kan panangaywan ni Jose, a panakaamana, di makala makayayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manangaasi nga ama, dawatan mi ti isumat lang a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus, kan tinamaan na panang salaknib ni San Jose, tapno ti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes, kan panagsagaba, nang nangruna iti nagraira pandemya ti COVID-19, may kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi ti bakuna nga impaay mo babaan ti grasyam agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabor mo tapno kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa, maiparangarang mi kuma iti sangalubungan ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyan wana pamati,
Nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanimparabor mo kada kami tapno iburay mi, iti kastagpay amin ken ka. Dawatan mi daytoy, tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Kararag iti nasantuan arupa ni Jesus. Apo Jesus, dawatan mi nga ipakitam kadi kada kami, tidinto pulos agbalbaliw alangam, tinapnuan misteryo arupa ti agnanayan nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi nga iti panagpampanunot mi, amabigbig kan maamiris mi, babandag iti matatinakam kan puso mi, tinahintawan arupa ti Dios, anay parangarang iti pakasaritaan, tapno maipakaammo ti pakakitaan ti agkinaagnanayon. No ayaten kan awaten, tinaulimag arupa kan ngagsagsagaba kan nagungar, pagbaliwan na ti puso kan biyag. Tirigagayan mi ti umadaw manipod kadagiti matam, as sikikita kada kami anapnuan asi kan dungo. Tarigagayan mi ti bilag ti ayat kan kapya, amang iturong kada kami itidalan ti biyag, kan ititured as sumurot ken ka, ngawanan panagbuteng kan panagduadwa. Tapno nagbalin kami as saksi ti kinaebanghelyom, mapakitaan iti sinyal ti panangaklon, ayat kan pamakawan. Una santon arupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget ti panagduadwa kan liday, biag anang parmek ngagnanayon iti bilag ti kinadakes kan patay. Udi matukod a panang matmatmat, adin ti pulos agpatingga amang banbantay kadagiti amin at tao, rupa na idulin babaan ti sinyal ti Eucharistia, ken iti rupa dagiti amin na sibiyag iti sidong mi, aramidan na kami, ngagdalyasat kasanak ti Dios, iti daytoy alubong, sida tarigagay, agpaay iti dayta awan patinggana, ken sidadaan iti maudi apan nakisinarak, inton makita da kan Apo, iti rupan-rupa, ket panpanunutan da kanton iti agnanayon, iti sidong ta gloriam. Amen. Kumararag tayo. Apo, inawat mi ti bagi kandara ti anak mo, ipaay mo kadi ta ti grasya na, samaya na ti bagi kan kararwami, iti kasta ti bilag na ti mangiturong iti panagbiag mi, asan ket ati kinalapit mi, gapo kan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, umuna-unay, ti kiddaw ti CBCP, ti Komisyon ti Katekesis, kan ti Catholic Education, etc. Grupo dagiti obispo nga mangtamtaming iti adal pamati, wano katekesis. Aramiden tayo ti special collection, tapno agtultuloy ti panagserbi kada tayo, dahito nga sanga dagiti obispo. Itangal daw nga Domingo dagiti katekista, ada meeting, regular meeting, dagiti amin ngagsansanay, nga reader, kan amin nga katekista ti sisa. Kalpasan daytoy nga misa. Ti fiesta ti panakaitanok ti na Santo na Cruz, fiesta a kanaganan ti ili tayo, Santa Cruz, rambakan tayo intuno Martes, 14 ti Setyembre, idolwan niya po Arsobispo Marlo Peralta, ti misa kon celebrada iti alas 9, nagitimat adda agserserbi kan dadaulo ti local government unit ti mangidaulo ti panakipaset. Ket daytoy ti gapuna nga adda ditoy kada tayo ti replika ti rupa ni Apo Jesus nga adda dijay Nampikwan Nueva Ecija, nga nagapo dijay Manopello, Italia, iti kadagito nga aldaw, iti panagrambak tayo, iti fiesta. Tapno agam amiris tayo, ti patagkan anag, ti krus, digiti panursuro ti krus, ti biag, ti kinatulnog, kang ronana, ti ayat, nga isuro kan iparipirip na. Ti pasayo San Jose, kat maituloy tumanan intuno Sabado, mangrugijay Sidawan, mapanjay Suyo, mapanjay Pilar, mapanjay Pinipin, mapanjay Lasod, sa umay kadagitoy upat nga poblasyon, nagpatingganton, kat irosat tayo mati dalyasat ti 500 years,
ti kina Kristiyano ti Pilipinas. Nalakat into no malam, ada lata ti data ito ni ti maikawalo, ngal daw ti nobena, idauluwan to ti poblasyon Weste, Gabursur, Kasilagan, kan Kaparyaan. Amin nga barbarangay ti ili ti Santa Cruz, nakipaset da amin ditoy. Mintangay sanda makaumay, umay to, dagiti barbarangay, nga sanmot nga nakaumay ka dagiti kalabas nga aldaw. Into no Marte, into no Lunes, ti may kasyam, dito mutan ti panggibos, dita siyam ngal daw nga panagsagsagana tayo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Napnot ragsak, daytoy rikna, napnot ayatoy kararwa, amang iebkas ken ka ama. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, ama pante na langitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apang ilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kanitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agian kami apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagi misagot mi, napod na ken tutugil kami, at tuy ka masagpan kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saon ken panagserbi. Ni Maria, ni madalagag nagsapni, agsaknap tigil ayat kimisyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging isagot ni, napod magkemutuloy kami, at huy kang sasaganan kami, o apo. Kami nasagot, inukulit ni Plugo, inalintek, kinasanto, ken talinaay. Pag-ibay po na siyal, ang mamati di luto, palagayat ni ti para tao. Magsutuit parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magsutuit parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, ti pagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy ka sa